Where's the sunshine? Where's the sunshine? The sunshine is... Oh my God! This is my first camera. Shots 720p, but gets the job done. I believe that inventions that transcend into new inventions is what makes humankind go forward. That's why I'm gonna dedicate the rest of this vlog to nature and invention in motion pictures. So please enjoy the ride, and yeah. Hello. Bye bye. Hello. Zastanawiam się, aby teraz Bye bye. część tego vloga poprowadzić Bye bye. połowę po polsku, Hello. a połowę po angielsku. Taki eksperyment. 1 minuta po polsku. Dobra, bo ludzie patrzą na mnie. 1 minuta po angielsku, tak mniej więcej, bo to pewnie wyjdzie w praniu. I zobaczyć, jak to pójdzie. Trzeba tam pojechać. Jest obok Rakahanga. Pierwszy raz widzę takie coś. Widzicie? Jest tyle miejsc fajnych na świecie, gdzie można pojechać na pewno. Na przykład właśnie na Northern Line Islands albo Kirimati. Central Line Islands on the North Pacific Ocean. Bo wierzę, że when you change languages, you become a different personality. You change character. That's the nature of language. Because like mathematics is a language. Jak matematyka to jest język. Język, w którym matematycy się rozumieją. Mathematicians understand each other through mathematics as a language. So what language are we speaking here? Polski czy angielski? Polski jest kurwa dobry do przeklinania. But English is fucking good too.